Алманда йӑхӗн енӗнде, мӗнле калас, нумайӑшӗ килеймерӗҫ ваттисем ватӑлса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кайран тӗлӗр утатпӑр. Ҫавӑн пек. Ку эпир палӑка уҫрӑмӑр ӗнтӗ 11-мӗш ҫулта. Ӗлӗк мӗнле пулнӑ тесе мӗне документсем тесе виҫӗ алӑк мӗн виҫӗ алӑкпа мӗнле тесе мӗнле калас и ҫыртӑмӑр ака ку гуманитарный институт ертсе пынӑ тесе пӑхмарӑр Мӗншӗн тесен пӗр утӑм та эпир кӑна ӗнтӗ мрамортан ҫырса хурасшӑн, вӑхӑт та пулмарӗ. Мӗн, мӗнле калас, ним те эпир лишнине тумастпӑр наукӑсӑр. Мӗншӗн тесен кунта ял-йышсем каланӑ тутар мансӑр тесе захоронение языческий тутар мар вара. Мӗн Евгений Петрович Муратов как раз сувар масарӗ вӗҫе кӗтет. Ну, кун пек научно тӗрӗсрех. Мӗншӗн тесен захоронисем пурте языческий тутар мар. Хамӑр йӑхсен. А ячӗсем даже куҫса пырас. Ӑна Мухаммедшин куҫарчӗ ун ҫине и мӗн Мочалов текенни арабист куҫарчӗ. Пирӗн йӑх мӗнӗсем, ячӗсем пурте ҫакӑнта пур. Вячеслав, ты сделал в общем потом отдельно само, так сказать. То есть памятник отдельно, чтобы потом можно.